Langsung berhenti. Lu mau ngatain jualan di pelaminan? Kagak gampang begitu aja. Ada gua. Lu belum tahu siapa gue? Siapa lu? Setengah-setengah. Lu belum aja sebelum tahu siapa gue? Siapa? Gue anak lu, bego. Eh udah lu mau aja diadu sama bapak lu. Ya aku udah bayar. Buset dibayar berapa? Berapa ya? Nggak tahu. Di palang pintu doang nih, bapak akan diadu. Lu mau ngapa jadinya? Gue apa jadi, berantem jadi, joget jadi. Oh begitu. Nih utang uang gue. Tuh. Ampun. Buset. Ah ya, kalah babanya dah. Babanya lemah banget. Laki lu, babe lu. Bayar. Gue jatuh ajar. Kalah mana? Anak gua. Mana jago-jagoannya? Gua, Bang. Kasih jimatnya. Oh, di sini lu yang paling jago. Iya. Kebetulan gue di rumah ada biangan. Lu kira gue yang jago? Ya, yang bangkok. Kan lu bilang yang paling jago. Ya udah tujuan juragan kemarin pengen ngapain? Ngantar juga nggak duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Oh, juragan duduk di bangku pelaminan. Iya. Bangkunya kau tebang. Dudukin jambal. Ambalnya kau golong. Ubin. Ubinnya kau bongkar. Gue masukin kamar. Lah gue ikut. Lu ikut-ikut aja, ih. Ya, kalau masalah kamar nomor 1 dah, kalau pilihan nomor 2. Allahu Akbar. Kok kampanye? Lu ngapa kampanye? Ditangkap lu, Ji. Ya, gimana mau ditangkap? Bapak gue orang mabes. Nggak takut gue ditangkap. Mabes Polri. Apa mana Mabes Polri? Mangga besar. Daerah. Lu belum tahu siapa gue? Siapa lu? Lu kenal siapa gue? Ya tentu belum. Haji tulen anak kerincing kalau pakai baju nggak pernah dikancing. Terus? Lu nggak tahu nih hari Haji lagi pusing lantaran mikirin emang nggak bisa bunting. Ya. Kenapa malu nggak bunting? Ya orang mah gue banci. Lu tahu dari mana kalau malu banci? Kemarin gue liat kencingnya diri. Kalian aja mampus, Ji. Kesian nih kalau mampus. Ya, emang kenapa ya kesian? Ya, weh kalau laki-laki ada almarhum, Nah, kalau perempuan? almarhumah, Nah, kalau banci apa? aluminium. Ya. Bang, bang. Eh, Bang, hujan gerimis aja dari pagi nyampe malam. Pengantin nangis aja ngeliat gue kayak bintang film. Bintang film apaan? Lah, kapan yang kanan? Bego. Kok lu gampang sih? Itu abang lu, berarti abang lu juga anak Arab. Jangan gitu, Pak. Oh, bapak gua juga bintang film. Bintang film apaan, bapak lu? Lagi tenar di bioskop. Apaan? Ian. Dilan, bukan Ian. Iya. Dia kayak ngojek. Gila lagi. Nah, ini abang gua juga bintang film. Bintang film apaan? GGS. Ganteng-ganteng serigala. Gendut-gendut jalan. Ya. Kirain gue gendut-gendut cuing. Oh, Haji. Swing. Ya, jangan bilangin sama juragan lu. Lu ada kakak gak? Ada. Kakak buat gue. Ya udah kakak gue buat lu, malu buat gue. Enak banget kan ngomong. Mau gue buat lu. Kurang ajar. Ya kan barter. Dia barter. Eh, ntar bapak gue tidur sama siapa? Oh ada janda Papua. Bawahnya aja udah serem, jandanya. Ya udah ini hari gue tutup. Emang hari-hari warnanya biru. Stop. Kenapa stop? Lu ada pesan terakhir nggak buat malu? Pesan apaan? Ya kan kalau orang mati kudu ada pesan. Ya ada. Pesan apaan? Emang paling enak makan kue bolu, makannya sambil belayar. Lalu ntar pulang tolong bilangin sama malu, utang malu tolong dibayar. Loh. Lu ngapain bawa utang orang tua, ih? Kan pesan terakhir. Ya. Eh, bener apa kata lu makan kue bolu sambil belayar? Terus? Makannya di atas batu. Ntar utang emak gue bakal gue bayar. Habis selesai main palang pintu. Iya. Emang hari-hari warnanya biru. Udah. Lu ngedepak gue jadi jatuh kan. Tapi lu kenapa motor gua juga jurusnya? Lu bisa nggak kayak gini? Tadi lu berapa jari? 5 jari. Gua 1 jari. Gimana bisa 1 jari? Lu liatin nih. Iya. Oh. Itu badan lu yang muter. Ya biarin, yang penting gua bisa. Sudah, minggir lu, minggir. Sombong. Apaan nih orang? Beneran nih? Iya. Oh. Wah, nah, iya. Buset, kaki lu hitam banget. Apa lu ganteng? Hitam kaki lu. Iya sih. Udah sikat tadi. Masya Allah, di kuping banyak congenya. Ayo, lu bisa kagak? Bisa tuh. Hah? Yang ini masih ada kaki nih. Ya udah coba pukul kalau kena. Tuh. Nah. Mana lu? Bau rambut lu. Apaan? Bau. Tadi gue belum keramas habis futsal. Ya kagak mandi tadi. Gue kayak cicak nempel di beduk. Haji kurang aja. Oh, kurang ajar lu. Hei! Ini hari jangan pakai banyak tanya, banyak cerita. Terus maunya mau gimana? Kasih masuk tuan muda buat duduk di pelaminan. Oh, lu tetep mau bikin runyam? Iya. Eh, buaya dalam telaga. Itu buaya bakal mati dalamnya. Terus? Lu centeng muda. Di depan gua tentunya jangan banyak gaya, banyak laga. Sekali nginap bisa mati, bisa hilang nyawanya. Pakai pakai lame-lame bang, please sumbunya hitam dipasang buat ngerang. Ini hari jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Gimana jadi ini hari? Kagak mau balik. Kagak. Hat, tuh, tuh. Apa? Apa? Iya salah bawa jagoan gue. Udah bagaimana bang? Eh bang, lu kan kemarin tuh dapet anak perawan gua. Bang, supaya lu tahu, yang namanya orang mati lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama yang dapetin, tapi masih ada syarat yang kedua. Ini bang syarat keduanya bang. Bang, lu pengen tahu apa syarat keduanya? Bang, nih juragan gue ngomong, Lot pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gue kagak pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi dia kudu bisa mengaji. Syarat gue syarat-syarat akhirat. Lah iya,